Dwi'n meddwl hefyd bod ni'n, os ti'n neud gaddewid i chdi dy hun, fatha neud rhyw fath o adduned, reit, dwi'n mynd i ddarllen mwy, mae hwnna'n neud iddo fo swnio fatha cosp, bron, ti'n gwybod? Bod o, ti fod i fwynhau o, a dwi'n meddwl bod hynna'n gallu mynd ar goll. Bod o'n iawn i chdi ddarllen cwpl o dudalena o beth, dweud, na, dwi'n neud hynna o hyd. A fi'n hefyd. Dechrau darllen beth, achos dwi'n meddwl, dio ddim i fod yn rhywbeth i fi stryglo trwy fo, felly alla peidio dechrau efo War and Peace. Ti'n gwybod, a dda, ella neith yr amser ddod lle ti isio darllen rhywbeth sydd yn teimlo fel mwy o fynydd o beth, achos mae hwnna, mae na rhyw fath o bleser gwahanol yn hynna. Ond ta, dwi'n darllen llyfrau fatha Daniel Steele a Jackie Collins a bethau weithiau dwi just eisiau rhywbeth sydd ddim yn mynd i aros efo fi, dde ddim yn mynd i gael dim dylanwad mawr arno fi, mae'n just yn switch it off, a di hynna ddim werth llai yn darllen rhywbeth literary, ti'n gwybod?